Moja mała. Moja mała. Do widzenia już. Jeszcze raz buzi daj, a wywalczę ci kraj, wielki kraj, pełen zbóż. Po powrocie ofiaruję ci w mej manierce ten cud. Rybkę ze słonych wód lub korale z mej krwi. Moja mała, otrzyj łzy. Będę listy pisał ci o wojence. Nie myśl źle, moja mała, moja mała, mój ty śnie. Po powrocie dam ci, jeszcze dam śniegu z wysokich gór, wiatru z zielonych pól, szybek z nieznanych miast. Więc bogata będziesz, żasz strach. Ja przy tobie jak król, w domku drobnym jak ul, będę śpiewał ci tak. Moja mała, otrzyj łzy. Jestem tutaj, ot niedbały, pewnie, że większy od ważki, ale znikomy wobec cienkiego dymu, co ma kształt zapałki nad malinowym moim domem. Za mną, nikłym, słońca pięta tropi wiernie i niebiosa jak powieka odemknięta kuszą smutnie, bym pozostał. Próg mnie więzi, zwiera szczęki, tylko tutaj oznajmia bądź. Jak ja martwy i ciągle niewielki, choć i we mnie jest jasność i noc. Nie poradzisz rzeczy zuchwałej, kiedy serce trwożliwie kląska. Zostań, pozwól, niech kocha ciało, choć grom jeszcze krwawe ma dziąsła i uparcie innym nuci, lulaj. Lecz ty popatrz. Pogodne światła nad planetą w istocie malutką zataczają się sennie jak wiatrak. Księżyc biały uderza skrzydłem i dom jasny, w który patrzysz teraz, przywołuje: sen jest twą ojczyzną. A najtrudniej sennemu umierać. Miłość bez jutra. Mój sen śmiertelny ciałem spełniasz i słowem płochym w śnie poczętym. Puszysta włosów twoich perła, jak promień krągły w pościel spływa, gdzie dłoń pierzasta jak zigliwia rozdziela cienie ciał od lęku. Mówimy szeptem krwi łagodnej, słuchając w sobie: niech w nas płynie, niech niesie światło jak w roślinie, prześwietli serc planety małe i obudzimy się, słuchając szelestu chmur i grania wody. Bo tyle tylko jest w nas ciepła, co dłoń zdziwiona objąć zdoła. I trwogi tyle, co zakrzepła wyryje w twarzy łza jak z ognia. I głosu w nas, co wydać może w kielichu warg języka ostrze. Niech płynie w nas, mówimy jeszcze, ten szmer ciemności, póki księgę obłoków wiatr przegina miękką. Bo tyle tylko wiary w pieśni, ile obrazu pod powieką ziemi odbitej ostatecznie. Bajka. Chiński cesarz w malowanej trumience zamknął oczy skośne jak łódki, włos falisty zacisnął w ręce
Włosa strzegły jelenie malutkie. Już ostatnie spłynęły łezki. Czarny bonza przyklękał nad szarfą, kiedy Loyola w pantoflach niebieskich stanęła krucho i płakała bardzo. Loyoli lekki lok. Jej lok cesarz tulił do martwego kimona. Jak dzwoneczek kołysał lok blond. O Loyolo, Loyolo, Loyolo. Była jak ziarnko ryżu lub deszczu. Przezroczysta i lekka taka. Ach, jak grała co wieczór na berle większym od niej ulubione jedwabne melodie, że słowiki słuchały w klatkach. Wtedy cesarz żółty jak księżyc mrużył oczki skośne jak łódki i palcami przebierał w jej lokach. W malowanej trumience leży, a Loyola mandarynkę ubiera ze smutkiem.